Hey guys, welcome back to our channel. Ina tuni a ka omna bel mun dang tawh kibang lo ina kilamdang pian ina, bang hang hiam cih leh tuni a ka omna pen Nashville pan a tai 600 val a kigamla hiah Pensacola Beach ah ka tun laitak uh hi maw. Ina tuni a hih tengah kong paina uh a hang pen bang hang hiam cih leh Johns Hopkins pan a Master of Science in Nursing tawh buai a ngah hi Lia Kim Nu tawh podcast interview nei khawm ina, ama i tangthu pen i vekin ah kan khawm ina ngai khawm ni cihna thu tawh hih tengah a pai hi ung. Hello, Kim Nu, damdam maw? Hi, damdam mai nge. Okay, so how do you feel after graduating? I feel good. I feel relaxed. Feels like a weight has been lifted off my shoulders. So nang hiah Pensacola bang khawng hi leng nuamsa na hia? Pensacola lian ah hi leh, hi dan a beach pai zong nuamsa. And coffee shop tuamtuam om hi ciang a, I love coffee, so. Okay. No tea? No, no tea. No tea, okay. I'm sorry. Coffee shop, local coffee shop tam om in tua hi leh, like, va try kawikawi cih dan zong nuamsa. Just driving around is really nice too. Really? Tun nang Baltimore bang a khuapi ah kum 2 kim bang om in a mene. Tun hiah Pensacola na hometown ah na pai kik ciang a bangci feel na hia? Bangci feel ding ka hiam cih leh, Baltimore bel kum 2 sungah ka en dan a ka tuat hi maw. Tua tengah zong bel nuamsa mahmah ing a, ai hang Mangte cih dan leh, there's no place like home a cih taktak a hi leh, inn mah hi leh nuam, nu le pa la om, sanggamte la om, innkuanpihte la om ai ciang a, inn mah om leng nuamsa. Tua banah hi dan a Pensacola Beach mun hoih mahmah khawng zong om ai ciang a, inn bel kuamah dang sangin ah nop ka sak zaw kom kei. Yeah, na beach ka muh khit uh ciang bel ken zong thukim ing ei. Ina, ahi hangin a mene, hih teng pen Pensacola pen ka theihna ciangciang a pen khuano zaw ci ni maw, na sang kahna khawng tawh teh ding a khuano zaw ina, nang kahna bang Johns Hopkins a sang ten zong zatopi nasia mahmah khawng zong nei ci a kipan mene, ua tengah pen opportunity tampi om ai ciang a, tua teng khempeuh nusia a hih tengah nang nasep sawm zaw maw? Yes, hih tengah nasem nuam zaw, at least kum 1 kum 2, ka nute i deih dan a zong hi leh, amau inn mah na hong sem phot in ci, i kum 2 bang tua lamah om khin kei ciang a maw, tua leh inn gei a om le cin zong amau a ding zong a lung uh nuam tuam, tua leh i nasep silvor cih dan khawng a zong a tuamtuam a zong huh thei kei ciang a inn mah hong om phot le cin ci deihsakna tawh i tua hang a hih tengah nasem ding a siam phot.